Radio ubumwe uyu munsi turi ku itariki eshanu z'ukwezi kwa cumi na kumwe umwaka wa 2024, tukaba twinjiye muri studio za Radio ubumwe duhita tumanuka i Maputo mu gihugu cya Mozambique, aho tugira ngo tuganire n'abari Mozambique ngo batubwire kuri situation uko ibintu bihagaze. Bwana Murenzi Clement, mwe wamunyumva ngo musuhuze abakunzi ba Radio ubumwe, musuhuze abanyarwanda ndetse musuhuze na bose bari Mozambique, baba bumva ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse n'abumva icyo kirimi cyanyu cy'Iportugese. Mbanje kubasuhuza nk'uko umuvandimwe inshuti Mutuyimungu abibabwiye. Mu by'ukuri turi bazima, ariko ku mutekano ho ntavuga ko tutameze neza. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Muri studio kandi turi kumwe n'umwe mu bayobozi baho ngaho Mozambique, twifuje ko uza kudufasha kugira ngo agire icyo aganiriza abakurikira Radio ubumwe. Signore Fernando Alberto Batarde, como estás? Boa tarde, estou bem, graças a Deus. Não sei desse lado. Meu nome chamo Ferdinando Alberto, moçambicano, residente aqui em Maputo. Olá, coisa cyane bwana Crema. Crema, ngira ngo umutubarize, ese aka kanya aho ngaho muri Mozambique ibintu bihagaze gute nyuma y'amatora? Umutekano w'abanyagihugu waba w'impunzi ziri aho ngaho bihagaze gute, ko twakomeje kumva ko haba harimo akaboko ka Kigali mu gushaka kugumisha ku butegetsi uzasimbura uriya Philippe Nyusi kugira ngo Kigali igumye kuba yamukoreramo? Muzamure n'ijwi mu gake yaryiwe negere fone. Murenzi Eric, mwaba munyumva? Nari naguhaye ijambo, ntuhabwa umwanya umvishije? Eu ouvi o Ben, estava a explicar para ele. Na byumvishe, nanimo kumusobanurira. Boa tarde, mais uma vez. Ferdinando Alberto. Aqui em Moçambique, a situação já há 2 semanas está caótica, está-se a viver um ambiente de caos, um ambiente de insegurança, devido às eleições que foram realizadas no dia 9 de outubro de 2024, onde o partido não Podemos reclama os resultados, reclama que foi roubado, digamos assim, pelo partido no poder os votos. Então aí começou já a greve ou as marchas em repúdio aos resultados que foram anunciados ou apresentados. Então isso gerou um barulho, gerou caos, gerou manifestação, porque muitos moçambicanos alegam que votaram pelo Podemos, como que o Podemos perdeu. Então, aí há manifestações contra os resultados, mas, em contrapartida,
A polícia, em vez de proteger as manifestações, em vez de proteger as marchas, atira contra a população. É assim, gerando já, ou originando, ou criando esse barulho, criando esses tumultos que já hoje em dia atingiram uma situação alarmante de queima de pneus, barricadas, saque nas lojas, vandalismo, assassinos, muita coisa de mal está acontecendo. Neste momento, o país está a viver um ambiente de insegurança. Arimo gusobanura ko muri iki gihe amatora yatangajwe ishyaka ryitwa Puderi rikavuga ko ayo ryatsinze kandi n'abaturage koko bakabigaragaza bigaragambya bakaba barasabaga imyigaragambyo y'amahoro ariko rimwe na rimwe bikaba ngombwa ko ubutegetsi bwa hano cyangwa se igipolisi n'abandi bandi bakoresha imbaraga za leta bashobora gukoresha amasasu ya nyayo barasa mu baturage bigatuma rero abaturage batabyishimira bakabasha gukora ibyo nabo bakoresheje ingufu zabo nk'abaturage bahangana n'abapolisi ubundi bakabasha kuba batwika amapine mu muhanda bagafunga imihanda hiyongeyeho no bintu bijyanye n'umutekano muke kuko bashobora no kwiba amaduka bayatoboye kuko babona ko ubutegetsi burimo guhangana nabo nabo bagashaka kwihimura mu bandi bantu bafite ibikorwa by'ubucuruzi. Murakoze cyane Bwana Murenzi Clement. Nabonye ikiganiro cyatanzwe n'uriya wibwe amatora, uvuga ko yibwe amatora Venancio, aho yavuze ko bigaragara ko mu basirikare b'u Rwanda bagaragara muri Maputo, ubundi bakagombye kuba bari muri Cabo Delgado. Umutumirwa wacu hari ikintu yabitubwiraho, ese mu bimenyetso bigaragara koko abo basirikare ba RDF, abasirikare b'u Rwanda baba bagaragara koko muri Maputo bafasha ubutegetsi buriho bushaka kugira ngo banabugumane, ko tubizi ko uyu watsinze warekamye ko yatsinze amatora ari umuntu ushaka gusigwaho n'uriya Philippe Nyusi. Ese koko mu by'ukuri hari ibimenyetso bigaragaza ko hari abasirikare b'u Rwanda bari i Maputo aho ngaho? Voluntário, eu vi esse novo pessoal que ganhou de outro partido, tipo, tem algum militar ruandês aqui no Maputo, nós estamos aqui ligado, outros anos aqui ligado para Maputo. É verdade, ou tem algum conhecimento sobre isso? E aí, para explicar isso. Bom, dizer que não há uma certeza absoluta. São informações que andam aqui na cidade de Maputo que existe ou chegaram militares ruandeses que vão vestir ou vão envergar a farda da polícia moçambicana para poder trabalhar lado a lado com as forças de defesa de Moçambique no desmantelamento dos manifestantes. Entretanto, nessa senda, hoje, o presidente da República, Filipe Jacinto Nhusi, negou essas acusações. Ele falou hoje, dizendo que aqui em Maputo não existe forças ruandesas. As forças ruandesas estão em Cabo Delgado para combater o terrorismo. Aqui em Maputo não existe forças ruandesas. Ainda no mesmo assunto, muitos moçambicanos encheram ou invadiram a página do Facebook do presidente de Ruanda, Paulo Kagame,
reclamando ou pedindo ou apelando para ele retirar as forças ruandesas aqui em Moçambique, porque não estão já a combater o terrorismo, estão aqui em Maputo para combater as manifestações, para combater as greves. E também dizer que o Makolo, uma senhora chefe do governo de Ruanda, também reagiu a essas acusações, alegando que o governo de Ruanda recebeu essas informações, mas também confirma a não existência de forças ruandesas em Maputo, mas sim as forças ruandesas estão em Cabo Delgado para combater o terrorismo. Entretanto, são ações que andam aqui, mesmo o próprio candidato, o Venâncio Mondlane, que alega que ter ganho as eleições, também confirma a presença das forças ruandesas em Maputo, munidos ou equipados com blindados para combater as manifestações. Já não sei qual é a certeza dessa informação, mas são informações que andam aqui em Maputo. O próprio candidato vencido, o Venâncio Mondlane, confirma, muita gente confirma, incluindo alguns membros das Forças de Defesa e Segurança também confirma essa informação. Já não sabemos se é verdade ou mentira, mas essas informações estão a circular. Akaba arimo kuvuga ko mu by'ukuri umukandida w'ishyaka agibwa amajwi rivuga ko ryatsinze, akaba yemeza ko ingabo z'u Rwanda ziri muri Maputo, kandi akavuga ko na paji imwe yo kuri Facebook ku rubuga Perezida Kagame akoresha, aba Mozambique bujuje iyo paje bamwandikira bamubwira ko batifuza ingabo z'u Rwanda mu gihugu cya Mozambique, kuko bavuze ko baje kurwanya ibyihebe, none bakaba baje kurwanda muri Maputo banga ko imyigaragambyo yabo. Avuga ko perezida wa hano uyu munsi yavuze ko ingabo z'u Rwanda zitari muri Maputo ariko ziri Cape Delgado. Avuga ko n'umuvugizi wa leta umwe mu Rwanda ngo bita Makoro yavuze ko ingabo z'u Rwanda zitari muri Mozambique ariko ziri muri Cape Delgado. Yongera ashimangira cyangwa se yemeza ko umukandida w'ishyaka rivuga ko ryatsinze rikibwa amajwi ko nawe abyemeza ko abifitiye gihamya ko haba hari ingabo z'u Rwanda zaje kugira ngo ziburizemo imyigaragambyo irimo kuba mu gihugu cya Maputo. Yongeraho avuga ko n'umubare mwinshi w'abaturage bose bemeza ko ingabo zavuye mu Rwanda, zimwe ziri mu mujyi wa Maputo, bakongeraho ko na bamwe mu nzego za leta harimo n'inzego za gisirikare zemeza ko abasirikare b'u Rwanda bari mu gihugu cya Maputo. Uwo muyobozi urimo kubivuga akaba ari uwo nguwo turi kumwe nawe, akaba nawe abishimangira ko abyumva kandi akabyumva na bamwe mu nzego z'umutekano nubwo nawe awurimo. Murakoze cyane, ngira ngo mbabaze aka kanya. Turabizi neza ko aho muri Mozambique hari impunzi z'Abanyarwanda nyinshi cyane. Turabizi ko hari abakora na ambasade benshi cyane, turabazi bakora na ambasade. Byanze bikunze ko turaba tujya tubona basurwa nabo basirikare muri za Cabo Delgado aho muri Maputo. Byo nta banga ririmo, bajya bagaragaramo baje kubasura cyangwa bagiye kubasura. None nk'umunyagihugu mwamumbariza, ese abantu muri Mozambique bazashobora gutandukanya gute bamwe mu Banyarwanda bari muri diaspora ikora na Kigali ndetse n'abandi Banyarwanda bibera aho ngaho nk'impunzi? Abaturage ba Mozambique bashobora kubitandukanya gute? Ese baba
Bazi neza ko ikibazo cya Paul Kagame na sisitemu yiwe yo gufashanya usi Philippe kugira ngo bashyireho perezida uzabakorera ntaho bihuriye n'abanyarwanda baje kwishakira ubuzima aho ngaho. Perguntar, vocês, como moçambicano, sabe diferenciar a refugiado ruandês com pessoa que trabalha com a embaixada ruandesa? Porque refugiado ruandês, outro está aqui procurar a vida, quando também a pessoa que trabalha com a embaixada de Ruanda está aqui só para apoiar a Filipe News com pessoa que vai conseguir continuar o trabalho com a Embaixada de Luanda ou com o governo de Luanda. Fuma News estava trabalhando com Luanda. Só o News está para defender a pessoa de partido dele para ganhar, mas pessoa combina com Luanda para continuar o trabalho uma forma. News também estava trabalhando com ele. Vocês, como moçambicano, como é que consegue saber diferente ruandês, refugiado ruandês que trabalha com a embaixada? Dá para perguntar. Consegue? Bom, é um assunto um pouco delicado falar ao fundo sobre esse assunto. É um assunto já um pouco político, mas podemos dizer que aqui existem refugiados ruandeses, assim como burundeses, assim como nigerianos, estão muitos aqui. Mas falando de ruandeses, nós recebemos esses refugiados já há um bom tempo. Eu lembro já desde 2004, 2005, e chegaram aqui à procura de melhores condições de vida, à procura de segurança da vida, à procura da integridade física, à procura da paz. E por sua vez, instalaram-se aqui em Moçambique. E como são pessoas que vieram aqui com o intuito de viver em paz, com o intuito de desenvolver Moçambique, com o intuito de dar emprego moçambicano, estão aqui a trabalhar. Nunca tivemos uma situação de uma manifestação deles ou ouvir ladrões ruandeses ou bandidos ruandeses. Os ruandeses aqui em Moçambique estão num ambiente bom, estão a trabalhar, são pessoas normais e até aqui nunca tivemos uma situação contra uma ordem ou contra uma situação. Agora, esse novo governo ou essa coligação que já está a existir entre o presidente Filipe Nyusi e o presidente Paulo Kagame é uma situação que também nos deixa preocupados desses últimos tempos, porque vimos muitos ruandeses mortos. Há muitos ruandeses que foram assassinados, e quando a gente procura saber, não apanha uma explicação. É uma situação que nos deixa preocupados, porque só vimos grandes empresários que estavam aqui a trabalhar, a ajudar esse país, a pagar imposto, a dar emprego aos moçambicanos, de repente foram assassinados a tiros, quer dizer, a queima-roupa. Então, é uma situação que nos deixa preocupado, que até hoje estamos preocupados, ainda com essa situação, que estamos a acompanhar, porque não há fumo sem fogo. E já ruandeses que vão envergar o fardamento da polícia aqui para repelir as manifestações. Já é uma situação que é complicado, é complicado, é complicado, porque não acontecia nos tempos. Viveram aqui muitos anos, estão aqui há muitos anos, mas esses últimos tempos, já desde a instalação da Embaixada de Ruanda, já há essas situações. Já não estamos a perceber até que ponto vai essa situação, onde vai nos levar esses problemas de já ultimamente haver dois grupos de ruandeses que estão aqui como refugiados, e outros que estão aqui à procura de refugiados. Agora, é uma situação
difícil e que não estamos a perceber. Mas, contudo, apelamos à paz, apelamos à harmonia, apelamos à reconciliação, queremos que tudo continue como vinha sendo. Estão aqui a trabalhar normalmente, não roubam coisa de ninguém, não fazem mal a ninguém. Estão aqui a trabalhar de uma forma honesta, de uma forma pacífica. Kabahano arimo kuvuga ko ibyo bijyanye na politiki bigoye cyane kubyinjiramo, ariko icyo yavuga ko Abanyarwanda babaye hano bageze hano mu myaka myinshi ishize, kuva mu 2004 Abanyarwanda bari bahari babanye n'abanyagihugu ba hano mu gihugu cya Mozambique mu buryo bw'amahoro. Abanyarwanda babashije gukora ibintu bijyanye n'ubucuruzi, baha abanyagihugu Mozambique akazi benshi cyane, babana mu mahoro. Abanyarwanda bishyura imisoro nk'uko bikwiye. Abanyarwanda nta kosa na rimwe nk'umuntu mu nzego za leta yigeze abafatiramo bakoze nk'amakosa, yaba kwiba iby'abandi cyangwa se kujya gukora ibitandukanye n'amategeko y'iki gihugu. Yongeraho avuga ko ibintu wenda nabo bimaze kubatera ikibazo, kuva haboneka ambasade y'u Rwanda muri iki gihugu, habayeho abantu benshi bari bakomeye batangaga akazi bagiye bicwa bakaraswa mu buryo butunguranye. Nabwo bagerageza kubaza amakuru nk'amadosiye yabo agaherera aho, ntihagire uko bamenya ki uburyo ki bagiye bicwa. Ubwo bakabona ko ari ikibazo gikomeye, kandi ubwo bumwe bukaba ari ubumwe bwaje mu gihe gito cyangwa muri manda ya nyuma y'umuperezida ucyuye igihe hano. Ubwo bavuga ko ubwo bumwe bwaje bwahinduye ibintu byinshi cyane, kandi nyine bwatangiranye n'aho ambasade yahagereye. Naho avuga ko Abanyarwanda kuva kera hose na n'ubu avuga ko bari babanye neza n'abanyagihugu ba hano, ariyo mpamvu avuga ko bigoye gutandukanya umunyarwanda w'impunzi kuko bumvaga ko bose bari impunzi. Ariyo mpamvu avuga ko kubatandukanya umunyarwanda w'impunzi n'utari impunzi kuri we byaba bimugoye, kuko yari azi ko abanyarwanda bose baje hano nk'impunzi, baje gushaka ibijyanye n'umutekano, baje no gushaka ibijyanye n'imibereho. Ubwo rero kuri iki gihe avuga ko atamenya ki uburyo ki yabatandukanya Abanyarwanda b'impunzi n'Abanyarwanda bari ku ruhande rwa Leta y'u Rwanda, kuko yumvaga ko bose baje gushaka ubuzima. Ariko noneho ikibatungura kuri iki gihe akaba abona ko hari impfu nyinshi zigenda zibamo. Kandi ikindi yavugaga ni uko avuga ko ntawuhisha ngo nta mwotsi, nta uhisha iba nta uhisha umuriro kuko Umuriro. umwotsi uba wagaragaye. Yego, hari ukuntu Ninde washatse abivuze kuvuga ngo nta utwika inzu ngo aheshe umwotsi? ngo, yego, niko avuze ngo nta uhisha ibi nta utwika inzu ngo ahisha umwotsi. Avuga ko na hano yumva ko yumvishe cyangwa akaba abyumva ko abasirikare b'u Rwanda bashobora kuba baraje muri Maputo, bakaba bambara imyenda ya polisi ya hano kugira ngo ari bo bazajya baburizamo imyigaragambyo. Ibyo ni byo yavugaga ko mu by'ukuri ibivugwa byose batabifata nk'ikinyoma kandi batabifata nk'ukuri ijana ku ijana, ariko avuga ko nta cyavugwa kidafite aho kituruka, ko byanga bikunze ayo makuru ahari, kuko hari na zimwe mu nzego zibizi ko Abanyarwanda b'abasirikare bari mu gihugu cya Maputo bagezemo, kandi ngo bakaba bakoresha imyenda y'igipolisi y'iki gihugu. Ikindi nagira ngo mubaze, twumvishije ko abashyigikiye Venancio muri gahunda twumvishije bafite, bavuga ko ku itariki ya karindwi bafite gahunda yo kwinjira muri presidence, kusohoramo bariya bayobozi.
Ese ubukana bwabyo bumeze gute? Ese abasirikare bo b'igihugu cya Mozambique haba harimo abari inyuma y'abaturage mu guharanira uburenganzira bwabo, cyangwa abasirikare bose bari inyuma y'uriya wiporogaramye ko yatsinze amatora? Tá perguntando aqui no Moçambique, tal, ele viu dia 7, é dia muito perigoso aqui. É verdade isso? Também, como pessoa está a fazer greve, está sozinho ou tem alguma pessoa de governo, como militar ou polícia, pode apoiar essa continuação, ou esse não está com essa população, está no contra a população, está no parte de news? É isso, ou tem algum grupo que está no parte de população? Bom, é verdade, sim, segundo as informações que estão a correr nas redes sociais e também olhando os dias passados que falou-se da greve e aconteceu. De facto, todo Moçambique está à espera do dia 7. Agora, as manifestações vão acontecer segundo aquilo que está-se a falar, aquilo que estamos a acompanhar. Agora, não sabemos se tem uma mão externa a apoiar essas manifestações, não sabemos. Mas, na verdade, as manifestações é contra as eleições que foram realizadas no dia 9. E não só. Aliado às manifestações, está o custo de vida aqui em Moçambique. A vida aqui em Moçambique está difícil. Está difícil, não há emprego, a escola, a educação, as crianças ou as turmas andam lá sem tal alunos nas turmas, a polícia recebe mal, os militares recebem mal, os médicos, os enfermeiros, os funcionários públicos. A máquina administrativa de Moçambique é mais alargada agora, sem necessidade. Agora, há muitos assuntos aqui, aliados ou juntos, que agudizam essas reclamações das eleições de 9 de setembro. Agora, aliado a isso, há esses problemas por detrás das condições de vida aqui de Moçambique, que juntam-se com essas reclamações e apoiam as manifestações. De fato, o povo moçambicano apanhou uma oportunidade para reclamar as condições da vida, quer da vida da educação. Aqui em Moçambique a educação não está bom, a saúde não está bom, a segurança não está bom, o emprego não está bom. Agora há muita coisa que não está boa. Então aproveitam essas manifestações para poder reagir. Não é só apenas as eleições do Venâncio, mas sim o custo de vida aqui em Moçambique. Muitos jovens estudaram, não têm emprego, muitos jovens não têm oportunidade. Agora são essas situações que criam esses tumultos todos. Agora, dia 7, todo mundo está à espera. E houve um sinal, por exemplo, ontem. Houve tumultos que até acabaram levando à morte um polícia, dois polícias, três cidadãos foram baleados mortalmente. Então, esperamos que mesmo dia 7 de acontecer, porque ontem já vimos, semana passada já vimos, de facto, vai acontecer. Mas lamentamos, porque gostávamos que fossem marchas ou manifestações pacíficas. Mas o que não está a acontecer? O que está a acontecer aqui? Queimam pneus, colocam barricadas nas estradas, vandalizam lojas, roubam, pisam, matam. Agora é o que já está a estragar. Enquanto nós, sim, nós estamos a negar tudo, manifestações estão na lei, estão lá na Constituição, deve haver manifestações. Mais que as manifestações ou as marchas. Devem ser pacíficas e a polícia acompanhar, mas é o contrário. Quando as pessoas marcham,
repudiando algum direito ou reclamando algum direito, a polícia tira gás lacrimogêneo. É aí onde já começa o confronto. Confronto entre a polícia e manifestante. E sempre quando há um confronto, o resultado é sempre mortes, feridos. Isso não falta. É mais ou menos isso que tenho a informar. Sobre polícia militar está apoiando esse governo ou está com. Opa, relativamente à polícia, a polícia está lá a trabalhar. Está lá a trabalhar, mas, conforme sabemos, está lá a trabalhar porque a polícia recebe ordens, a polícia não faz greve, a polícia tem que trabalhar. Mas por detrás dessa polícia também não está muito moralizada devido às condições de trabalho. Assim como os corpos militares, nos quartéis não há comida, não há botas, não há condições. Mas, enfim, estão aí a trabalhar, então, para dizer que estão a trabalhar porque estão a fazer o seu papel, mas não porque estão bem, estão bem, estão a fazer com muita moral, não. Estão a fazer só para cumprir o papel. Hano akaba asobanuye ko mu by'ukuri nubwo imyigaragambyo irimo kuba itegeko rya hano riyemera ko imyigaragambyo iba ikaba imyigaragambyo y'amahoro kandi akavuga ko mu by'ukuri abantu bajya mu myigaragambyo baba bashyizemo amapine mu mihanda batwika nta kindi bakora ariko rimwe na rimwe habaho guhangana kw'abari mu myigaragambyo na polisi hakaba habonekamo n'abashobora gupfa. Atanga nk'urugero ngo rw'ejo avuga ko hapfuye abapolisi babiri hagapfa n'abaturage batatu kuko bahanganye. Abapolisi baraje barimo kwigaragambya batangira kubateramo imyuka, abandi baranarasa, ubwo biba ngombwa ko abaturage nabo barwana n'abapolisi birangira bishe abapolisi babiri. Ikindi avuze ko mu by'ukuri ko ubuzima hano muri Mozambique ubu bugoye cyane. Avuga ko yaba ku ruhande rw'amashuri rwa education yo muri iki gihugu avuga ko iri hasi cyane. Ushobora gusanga nk'abana biga mu mwaka umwe mu ishuri rimwe ushobora kuba wasangamo abana ijana. Avuga ko icyo ari ikibazo cyane. Aravuga ati nino myigaragambyo nubwo ibaye kino gihe ni ibintu abaturage bari barabuze uburyo ki babyerekana, ariko avuze ko ibyinshi barimo kwerekana ari n'ibibazo bimaze igihe biriho. Avuga nk'ibyo by'amashuri, avuga ibibazo byo kwa muganga, avuga ibibazo by'imishahara, avuga ko abapolisi bahembwa nabi, avuga ko abasirikare bahembwa nabi. Avuga ati nk'ubu ushobora gusanga abasirikare aho bari mu ntuza zabo aho baba nta bote baba bafite za gisirikare, wenda nshyashya zijyanye n'igihe, imyenda. Avuga ko nubwo ibo bajya mu myigaragambyo wenda guhagararira igihugu, ariko si ukuvuga ko babishimiye ibyo barimo kuko nabo babamo kubahiriza amategeko, ariko mu by'ukuri ku ruhande rwabo ntabwo bajyaho bafite morali kuko ibyo abaturage basaba nabo barabikeneye, kuko nabo avuga ko bahembwa nabi, kuko nubwo arimo kubivuga nawe ni umwe muri bo arabizi. Ntabwo ari umuturage nyamuturage, si umusivili, ni umuntu barimo kandi unakora no mu nzego zo hejuru. Ubwo rero arabizi kurusha nubwo natwe twabisesengura kurusha uko natwe tubizi. Avuga ko ikibazo nubwo kigaragaye ubu nonaha hari ibibazo bimaze igihe, ariko bakaba babiboneyeho muri iki gihe nyine habaye amatora yabashije guteza ikibazo. Muri make abaturage bakaba babonye uburyo ki bwo kwerekana ibibazo byamaranye igihe kugira ngo noneho babishyire ku karubanda. Ubwo babonye umwanya mwiza wo kubishyiramo, ariko nyine avuga ko birimo guteza umutekano muke kuko urimo kumva ko hari abapfuye mu cyumweru gishize, abapolisi n'abaturage, hari n'abapfuye ejo, abapolisi n'abaturage. Ubwo akabona ko ari ibintu bitagakwiye kubaho,
kuko muri make abo bose yizera ko ari abaturage b'igihugu cya Mozambique barimo kubura ubuzima, kandi bose wese arimo guharanira ukuri kwe, umwe agaharanira ukuri wo gutefanda igihugu ariko mu makosa yakozwe cyangwa arimo gukorwa n'abayobozi bari ku butegetsi, undi aharanira kugira ngo ukuri kwanditse mu mategeko y'iki gihugu ko imyigaragambyo iba kandi ikaba mu mahoro ko bayiyubahiriza, ariko ugasanga hari abapolisi nabo batayubahiriza kuko babateramo gaze, noneho bamara kuyibateramo nyine abaturage bagahangana nabo, noneho bakoresheje imbaraga zabo nk'abaturage. Obrigado, senhor Fernando. Murenzi Cremal. Ntabwo akumvisha aho ngaho. Nari ndimo musezera nti obrigada, senhor Ferdinando Alberto. Obrigado. Como se fala, agradecer. Muito obrigado. Boa tarde, boa continuação. Nós estamos aqui em Maputo a pedir com que haja manifestações pacíficas, que haja paz, haja harmonia, que não haja vandalização dos bens públicos. Muito obrigado. Abashe kugushimira kandi asaba abantu bo muri Mozambique gukora imyigaragambyo y'amahoro, imyigaragambyo igaragaza urukundo, imyigaragambyo irimo umutekano, nibyo arangije asaba abanyagihugu bo mu gihugu turimo cya Mozambique. Ikindi wumva warenzaho ku birebana n'Abanyarwanda b'impunzi baba bari aho ngaho, mu magambo makeya, Bwana Murenzi Clement? Wenda nta magambo menshi navuga, ariko icyo nasaba abavandimwe bacu, inshuti, Abanyarwanda muri rusange turi muri iki gihugu cya Mozambique, ni uko nabasaba kwitondera itariki 7, bakihangana uwo munsi, bakawubahiriza, bakaguma mu ngo, kuko ntekereza ko ibyo abantu barimo guharanira ni ibintu bigaragarira amaso ya buri umwe wese, ku bantu bazi uko demokarasi iharanirwa cyangwa ku bantu bazi ukuri kw'amahoro uko kugomba kugerwaho. Ni ibintu nakangurira Abanyarwanda bose ko bakagombye kubyitondera kandi bakabiha agaciro, bakabasha kuba mu ngo kugira ngo abafite ibyo bashaka cyangwa se bashaka kugeraho si inyungu zabo bonyine, kuko natwe turi mu gihugu cya Mozambique biba ari inyungu zacu, kugira ngo mu gihe babonye umutekano natwe tuzaba tuwufite, mu gihe bawubuze natwe tuzaba tutawufite. Ubwo rero dukeneye gushyira imbaraga zacu hamwe, kandi nabo ntitubabone ko ari nk'abantu barimo kwica igihugu cyabo, ahubwo ari abantu bashakira ibyiza igihugu cyabo, kandi natwe ibyiza byabageraho natwe bizatugeraho. Mbanje kubashimira François Mutuyimungu kubw'akanya nk'aka no kuba wabashije kwegerana natwe mu bibazo turimo muri ibi bihe, kandi nifuriza Abanyarwanda bose aho bari umunezero n'ibyishimo n'amahoro n'umutekano, kandi ntibagiwe no kuvuga agradiseri para tuduje muzambikani kisemburi apoya para rwandese. Nós estamos aqui muitos anos, vivemos bem com Moçambicano, nós como ruandeses, está a pedir boa continuação com ruandeses, com Moçambicano, para continuar apoiar outro, as famílias, como amigos, aquela reunião de muito tempo, continuar assim, porque nós somos africanos. Turi Abanyafurika, tugomba gushyira hamwe Abanyafurika. Muito obrigado, François Mutuyimungu. Murakoze cyane, reka tubashimire Murenzi Clement. Naho ubutaha buriya tuzabahamagara ku itariki 7, ndakeka ari umusibo ejo. Tuzakurikirana uko iyo myigaragambyo ngaho bizaba bimeze, kuko twumvise ko bizaba bitoroshye. Murakoze kandi mukomere. Murakoze cyane, turabashimiye, tuzaba duhari 5 kuri 5.
Dukeneye amahoro.